Amigos, no se ve absolutamente nada, pero ¿qué creen? Hicimos la modificación nuevamente, bueno, hicimos la reparación de un tablero de Silverado, y se le hace el cambio a Full LED, color blanco, para que se vea muchísimo mejor el tablero. Bien, aquí está el tablero ya terminado, y recuerda, se hizo lo que viene siendo la reparación de las manecillas, ok, ya que no marcaban, ahorita ya están marcando, y aparte se le hace el cambio de focos, o bien se le pone LEDs para que tenga una mejor iluminación. Se pone LED totalmente blanco. Bien, muchísimas gracias a todos, aquí andamos trabajando. Saludos, amigos.